Bevenav, Halleluja, sunt soltul model. Mangazeton pe Gene Andrei, che sa mia geste, vulavastu mensa e gindo per parcia i juvendile de Vleschi. Aia gest mangaste vorbinas, ca cioilom, ropral, tu ca eșcune sa manica direct, andanavle Cristosco, sa mia gest, e vorba tu che per parcia i juvendile de Vleschi. Mek bate penav tu che penas mangodela nica direct, che tu vorta cana ca eșcunes, vorta cote ca san pe ciotan, pe cioscamin, ferma san, ferma ne ciovurdon, ferma san ne ciocher, angapt andanavle Cristosco. Avandrea mensa, che sa mek vorba tu che per parcia i juvendile de Vleschi. Hotel camel te vorbil nica coges, ca cioilo, Hotel camel te vorbil ca ci anima, aleluia. Nacodom ropral avandrea mensa, andanavle Cristosco, amica jes vorbil o duhole de Vlesco ca cioilo, amen. Samek vorba jes per parcia le de Vleschi tuke. Anacodom angav tut avandrea andanavle Cristosco. Amica sinche 11 minuti, accamas ta staras, aleluia, che vorba i juvendile de Vleschi, amen. Aleluia, sunt soltul model, i pacea de Vleschi, pe tu mende, sunt solo del, samure pralen, samure pean, che di kename, che ashunename, ca direct chaches, mangav telesu e cado, saito, fermane cadala jes, fermanas tu dostat saito, te tostu te luvudis, o anavle de Vlesco, nastu ferma dostat saito, chaches te plasistu ang la presenția le de Vleschi, nu aneca cu momentul, aneca de la 30 minuti, ca na casa che tane, mangav tu anavle Cristosco. Leto che cadot saito, amen. Adică sa rodel ste vorbila ne cioilo, odel ste vorbila ne ci anima, odel ste vorbil tu sa, andonavle Cristosco, Jesus, mangav tu totu Andrei andonavle Cristosco, che le devles ages, si les vorba tu che per parcia i juvendile de Vleschi. Ades adresim a tutte che san terno, adresim a gestute muropral che fama san e cemo mai puro ce bersengo, la fama tu muropral che penescu che san puro manus. Mek mate penaftu che vorba i juvendile de Vleschi, anica direct, adesso penel tu che camel tu, alleluia. Shalom muropral, romanus un solto del muropral che vidan Andrei, Beshamensa romano che le de Vleschi le se vorba pe ciotraio, alleluia. Amangasin che te mesin che gene, alleluia, per parcia le de Vleschi. E de la mensa Andrei che camaste putrasi vorba le de Vleschi aneca direct, camaste vulavas. Cada la 30 minuti che na casa. Ne faceva na sam roilo, codel citas baltut. Odel citas bal ce juvia, odel citas bal ce romez, ce shavuren. Bes pe cioscamin, le ce shavures pa chatut ananavle Cristosco. Pencea juvia che te n-a mai servit, mec beșel te levi voi. Ai mec di cacana, so camelo duhole de Vlesco, te penel tu cananavle Cristosco, amen, aleluia. Del sa mec asi juvindo, del sa mec asi chacho, ai manga sale pral, te ton pe Andrei taven ananavle Cristosco, Jesus, amen. Aven Andrei mure pral, andanavle Cristosco, e pacea le de Vleschi pe tu mende mure pral, ca di kename, lolia mure pral, sunt solto del, Cavidan Andrei, mangata ta samare pral taven, e pacea le de Vleschi tavel, pe tu mende, aleluia, sunt soltul model, pacea le de Vleschi, sunt soltul model, lolia mu pral declama me dexemo saito, dragosas mai che declemtu, sunt soltul model anica direct, beșamen so pral, che le de Vleschi les vorba, tu che ananavle Cristosco, amen, sunt soltul model saconel, acamavca direct, te putres cioilo andonavle Cristosco. Te lestu che cado saito. Ane cadala jes, sasma matachimo, ferma inastu che dostat saito nastu te plasistu angladel, te sabiriste vaze su anavle de Vlesco. Ma mangapta ni kakala minuto akana, cadala secondo akasi akana andonavle Cristosco. Lele apem devla plasim anglatute devla tamata shunav devla sositu mange devla te penes anica direct. Ame paceama la samuroilu che anica direct sima man vorba catarodel. Că anica la gest mangem catarodel apelem devla dema vorba devla pecado berj dema devla vorba devla hamari romenge devla dema vorba devla samara compagnia che devla
Anaïsim le devles anakadiret que odelanda samengevorba odelanda samengajes marno frisho alléluia pichut rayo. Jes kamafte vulavab les tous anakono penaptuke le chajuvia le chishavuren beshtuke telanganab le Christosko. Ai toka nashuna kanaso kamelo ducho le devlesko te penel tuke. Kamafta dresima tute andoanable Jesusosko andoanable Christosko. Tum rupral ka shunes tum rupe ka shunes. Sunt soltu model mu repral ka vidan André peale sunt soltu model pacha le debles qui tavel petute stevo sunt soltu del mu repral pacha le debles qui petute kamama ka kiret andonable Christos nabinen mange conique s'il vous plaît andonable Christosko hirtinen mange pralale chibirip telav kanikaske auprès shalom mu repral alléluia sunt soltu model andonable Christosko Andonable Jesus Sosko, Shalom Ropral, son solto del, Moïse Kavilan Opral, Pachale Devleski. Alléluia. Son sommet avel abenime o anable Devlesko anekadiret. Ok, mainke du tringene a kamasta staras. Pi gloria po barimon le Devlesko. Kamasin ke te makerenin ke yekfar Thailand, s'il vous plaît. Vous l'avez ke yekfar. Akamasta staras ke vorba I juvindi le devleski amen. Anekadiret odel kamel te borbil kachoilo andonable Christosko. Anakodo penaptu ke letu ekadot saito odel rodel tout amen. Odel rodel tout ke santerno, tout ke san cheberchen odel rodel palatute. Anekadiret kamne maste putrabi vorba I juvindi le devleski. Amangav tashunes so peneli vorba I juvindi le devleski amen. Mangde mas manglal sakte jas ma anglais avroji serva 5 minutos alléluia mrodel mrorai mramperato mi janav que tous en devla juvindo en travers devla kako video akana kadi camera va devla mi janav devla que citas basso ilo mi janav en travers kati camera va devla citas basso trayo le manushengo akana en travers kaki kamera devla citas basa kana devla pekudo tan devla ka fama devla chivorba devla charisli anekako momento devla mangab chivorba devla tarisel kote andonable Christosko mangab chivorba devla tasbal lengo ilo kote kele pende devla kele ando kera nuvurdon vane pengito mobila devla mangab devla chivorba kana andonable Christosko devla te putre lengi goji hay tasbal lengo trayo andonable Christosko devla vorbina kana mukodel chemanushensa devla kaiton kan devla kana vorbin kalingo ilo vorbin kalingi anima andonable Christosko andonable Jesusosko odel de sun soltum alléluia I pacha le devleski tave la kana petumende amen comment te putrap tu saivor ba juvindi le devleski Haiti birisa ne kako momento tave samen sandre alléluia havamen sandre ashuno glaso le devlesko alléluia comment te penaptu que kevo ba le devleski penel ando Lucas shova ferzo stava de stefta comment tu sa geste toscan mistoso penel I va ba le devleski penel que du gene avile ando ker le devlesko tashunen I va ba le devleski Kache penel I va ba le devleski que du gene avile tashunen que va ba le devleski sagina veste kames Lucas shova stava de stefta Apenel kavile du gene tashunen po glaso le devlesko, du gene todekan po glaso le devlesko. Aime beniv le devleski, shame gene kaven ani kangeri, hayashunen po glaso le devlesko. Numai vorba le devleski penel ke yekana kudala du gene, gelotar peste kere. Hai vorba le devleski penel ke kudi vorba kayashundas, chikirdas la sabuchi, chitodas la peskani praktika sa penas. Aka chitodas la pescani praktika chikirdas la sabuchi chisumadas chinas kudot saito te bararel pesca familia kudola vorbasa mekma te penap ke vorba pe parcha le devleski anika dire chikamav te predikiv tu ke so ashundem chikamav te predikiv tu ke so pendas mange varikon be varikon so vilas varike varika e kamro gindo kamro ilo no chikamav te predikiv tu ka jes muru pral tu ka shunes Prédikip tu kaje sommet traïf. Au Paul penilivorba le devleski qui prédika sas. Lesko témoignage penilivorba le devleski alléluia.
na kodo ane kako momento kazala momento akashikuchi kamapte putraftu ke muroilo amen kamapte toskan kamapta shunes letu ke kudo saito ta shunes alléluia ay va bale devleski penel ke chito da sivo bale devleski ani praktika ay pushtem devla sarsi chivo bane praktika avesa ni kangiri a shunes sivo bale devleski les la tuke nu madik ta kudivo ba kanales la tuta ne choburdon est-ce que reste la sabuchi est-ce que tosla ni praktika est-ce que viriste putre sivo ba juvindi le devleski te ginaves la chishavenge te ginaves la chajuviake te ginaves la cha familiake ke si autour tutar ana kodo kado manush peni livor ba le devleski ke chito da sivor ba le devleski ani praktika metode me gindo na muroso revilindas mango ducho le devlesko atodem kade kudo manush nasli dostat saito te kipil pa la peski familia nasli kudo saito te kipil pe kata peski familiutsa avec ma tepenav tu kananav le Christos koko saito vona klo tu m'as biridas te kere le retour ta bol del pal palo saito na klo ta me palal kana di klas ki tu m'as del pogor kana bol di selo tour pesta di klas ki leski familiutsa tu m'as del la sa pogor tu m'as viril tu m'as tol petanes ta zumavel la khalpe ay chipi la penel la zumavel te vortol tu m'as del pogor ta le sustar mu repral penav tu ke pa par chale devles ki tout a toskan muripe que les sivor ba le devles ki avran ay kangeri no machito sa ni praktika tout opre ane choker ane choburdon a meklante na kel outside na kel mek ma te penav tu ke vite sauver sa pe chochiran vite sauver sa chanav kai ane choker ane choburdon outside to bona kel alléluia a outside to bona kel ma palal di kiso tout a penes devla soi kachi devla kachi me dava nogor penav tu kanvanav le Christosko le sara karelo del kudele manushes penel à un homme semblable qui a bâti sa maison sur le sable avec ma te penav tu que kanachi kupis tu katachi familiut sa kanachi kupis tu te pande choker avec ma te penav tu que va recaicho fundamento le keresko o fundamento cha familiaco si servi pichichai a me palal chu fundamento choker sa penas bavo barilo nakle le berch nakle le chon chi chave barile fema purilan fema del berch Hece çimazenes kaski doş tekeres. Kaski doş idevla. Sustara vilas kano baro problemo. Kataravel kadi doş. Idoshi ko fundamento la borbako kalesa savranda e kangeri. Serestu kanavesas ka kangeri ashunesa si predicationa. Ashunesa tosas kan pi vorba le devleski. Numai vorba le devleski pene Luka shovistava le stefta sanginaves. Du jena vilani kangeri ale du ya shunde vorba le devleski. Numai kanal du ya venas tarkere a chashunenas. Chitonas ani praktika i vorba le devleski. I praktika i vorba le devleski si kavel chizumade plasin pengo fundamento po bar kasi o Cristo. Ale berch na kle le chavore barile, i tsera barili. Hamek bate penav tu kaje chimazenes kaski dosh te keres. Ades fama penes ke si la ki do chavore penel ke si chiri mangap tu tarier tu ka penav tu kada la vorbi. Ace chavure barile fama chimades in sapogor. Nu mananav le Christos ko ajes mangav tu te penav tu ke vorba. I vorba le devleski penel ano Lucas. Shova fer do stava le stepta sapikadite masas chiparuvas. Sunt soltu model ca Vilan Andrei Pacha le devleski tavel petumende. Mekma te penav tu ke vorba le devleski penel ke ekmanushas ka kirdas e ker pichishai kirdas les. Cașunelas te la savrana kangiri numai citolas pi practica, citolas vo po fundamento le devlesco, cichidelas pesche shaborente vorbil lensa. Ai vorba le devleski penel che choker opre, ci familiut sa sico do ker, n'ai o ker adie ciacest le zidoro, n'ai o ker o bar. O ker zanes consigano del vorbil po ker, i vorba le devleski penel che tu sa do ker le devlesco. Ai o ducho le devlesco zanes kai beshel. Ande tutte André, et te nales a lesa ma savas de choker, mek ma te penav tu que le berch na ken, le chon na ken, ta me palal tu ma desando gor, avec ma te penav tu que kalakudo ker si vas dino, kalakudo ker si petanes te vas dino, preto dino, sunt solto model ka Vilan André Israël mu repral, sunt solto model, pacha le devleski tavel petumende, Celentano sunt solto del mu repral, tokan so penel tu koducho le devlesko, alléluia, habito me con gona Vilan opre, amen. Eso penye di vorba le devleski.
Pecodoker penilivor ba devlesi ka baradanles ka de mal kanases fundamento lavor bako. Mek mate penav tu que Pecodoker chilandos tale sama. Chila le sama katar chi j'oublie, chila le sama katar chi chavore, chila le sama fama tu j'oublie ou katar chi rom sa penav. Helberch nakle. Numa trin elemento ravilas penilivor ba le devleski Pecodoker. Adikas che tale con la trin elemento con la trin buccia che aven Pecodoker. I vorba i juvindi le devleski penela mengekade a mangavte toscanso penilivor le devleski. Pecodoker opral aven trin buccia. I anguni bucci ca avel pecchoker i vorba le devleski penel. Sika ki anguni bucci a mangavta shunes. Avel obrishin. Avel obrishin penilivor le devleski. Obrishin qu'est-ce qu'il te dit la obrishin del Pecodoker, alléluia. Achun mishto muropral. Penilivor ba le deblesi canadel zurales obrishin. Tolpetavel, i balval, i tornada tolpetavel penel. Kade de zurales la kou di balval ke tornada e penel. A canavel obrishin, avel i tornada penel Pecodoker. A me pala livor ba le deblesi penel ke avel pour dimo kade de zurales avel kou di balval. Ça est sopé de livre, bah jouvini le devles kamangav da shunes mishto. Kodoker peni livre bah le devles ki chibiril te supportil, chibiril te inkrel. Peni livre bah le devles ki kodoker pelotele. Kade de bout pelotele kodoker ki achilas ferdik ichishai. Achilas ferdik le kotorav rana kodoker. Anakodom repra la karab tuman sanvanav le Christosko. Te vas de choker kasi o Christo. Te vas de choker, puis vorba, i juvendi le devleski kasi vorba o Christo. Anakodoa karav tu analav le Christos, que tu kasalopra la mensa. Barar choker adjes, ando sumsomo le devlesko. Numa vas d'abo anav le devlesko, preja le sostar. Ki adjes shimaku du bar te vorbiv tout ça. Sumsol tu model kavilano prali pacha le devleski. Alléluia. Amen, alléluia. Au cœur caché à Chardou, pas la manouche, perel télé, amen, alléluia. Le mot cœur caché à Chardou, on a le vaste de Devleski. Mais que tu penav tout que. La partie à Jouvindi, le Devleski. Des années sous que sont aussi toutes. À nos cœurs, le Devleski, alléluia. On a codo, on est kakira, ta caraf tout. Te vas de choker, amen. Femme, on a classe au tsaito. Nous m'a dit, si tu parles pas les coups de tsaito, les peines devla. De neves trachivor bani pratique, alléluia. De la de neves la chivor badebla kai simang, alléluia. De la chivor badebla kasi juvindi debla kamama gesta nabla palpala numéro ker. Le makamama gesta penav tu kekvorba. Alléluia. Sun solto model tu meka vilano pral, amen, alléluia. Ashun so peni livor ba juvindi le debleski. Nas tout ça de kipus tu katarchi chave, katarchi romli. Ayot ça tu naklo. A me palal ci imaginas că tarteles tu caschi doși te kere sa penes de la cima da pogor. Imagine si tu te chia sa penas ex solutiona. Ex solution sa penas. Ez ame sa visi. I vorba le devleski. Ako di solution na jes. Ama te vula babla tu sa na de Christus. Ama ngafti leski ko do tsaitu akana. Anagor pendem ke sas Jamie sunt solto del muropral, Moïse, pacea le devleski, Shalom sunt solto del. Andagor pendem que du gene avile tashunen ka vorba le devleski. Abraham sunt solto del muropral. Silvano sunt solto del pacea le devleski, aleluia. También mate penaftu que yek genu. Anakudala duia, că doși ramome ando Mateos, sacul dito genoi. Numano Mateos mai mișto așunasles, mai mișto putre la mengodela marogindo tacharas. Ayo Mateos efta eferzo biște star penel. Saca dico de la dujenege tașunen că vorba le devleski. Numai vorba le devleski penel că e că anakudala dui, avilo tarkiri. A penel vorba le devleski că anavilo kiri. Meginavav kako Shalom Abraham sunt solto del muropral. Toda si vorba ni practica. A pușlem ca tarodel penav devla, sar toda scu de manuș devla cu di vorba ni practica.
Sarde la birindas kudo manush devate tol deva chivo mani praktika. Eso que das kudo manush das pogor que so ashundas. Pochimek la sandaleski goji davelo benke chorella. Nous m'avons allé socrer la sanapeski goji. Penazé la chica m'a fait dictacher la nemuri goji. Mais comment de la namuri goji de la te transmitive la nemuro ilo. Taïvon va les devleski j'allais sopenel. Que sociando ilo. Alléluia. De la vripachomuri. Alléluia. C'est par l'abondance du cœur que la bouche parle. Penelodel. Alléluia. Hadje s'invitive toi nanable Christosco. Te me que si vorba ka shune sani kangeri. Te voulais la ne choilo André. Quand voulait dans les choïlo André, j'en ai soqueres, quand avait tout au près, un clé sopré, béché tout que télé, péchotran, son sol de modèle, Kavilan André, alléluia, péchopral, pral, les codel, kamel de vorbil, tout le monde s'amouré péa, son sol de modèle, alléluia. Ils vont parler des blesses qui penel. Kudo manouche, quand la vilo peste kéré, capesco ker, capesco bourdon. Mec, ma te penal, tout que las pesca juvia, ils vont parler des blesses qui penel, que todas, ils vont bani pratica. Las pesca juvia, las pesca chaven, et j'en ai sokirdas, todas pete ginavel lenge vorba, et juvindi le devleski, todas pete putrel, pesco ilo lenge, todas pete putrel, pesci goji lenge, et todas pete vulave ni cavre spengo gindo, todas peye cavre este toda di pratica i vorba le devleski, voci jalas bilako, voci jalas bilesco, a jukrena spenge chaven, a jukrena tejana ni kangeri. Ate lo vudino anavle devlesko mange kado revelinda sodel que kudo geno todas ani pratica i vorba le devleski azale so penel. C'est lui qui la met en pratique. Penel est semblable à un homme qui a bâti sa maison Zaleskai sur le roc. Penel alléluia. Penel kudo geno penel kai ashunda si vorba le devleski todas ani pratica. Si sa kuko geno penel i vorba le devleski kasik manush tista gojaver beniv le devles alléluia. Que vous vazdas pesco ker, pobar, penel sur le roc, pobar. Azeles contio bar, mouropral, mouripé, tout cachunes. Pobar si bon, bar les devleski, alléluia, alléluia. Anakono, tout ça n'a dit son ker, les devlesko. Stevo, shalom, duval, son solto del mouropral. Ayo ker, les devlesko, santu, alléluia. Hamek mate penav, tout canonable, les Christos, ko David, son solto del mouropral, kavilan, besamen, samen. Ils vont parler de bleski penel, que votre d'aspect, te borbil pesque chavenza, votre d'aspect te borbil pesca familias, alléluia, votre d'aspect te achunel lengo gindo, tachunel lengo suno, tachunel lengi visiona, tachunel lengo plano, et vous l'avez nasketane, pingi bucha, alléluia, voci kirelas buchi corco, vo kirelas buchi ketane, alléluia, et penel ils vont parler de bleski, que kudo manuchas, un homme penel semblable, un homme prudent, et manouche godjaver, et manouche kalel pelesama, zane sostar. Na me kad este pere li vorba le devleski pepouv. No me denan le chigoji Andrea pendevla. Kamap te da kela ne mroilo. Kamap de la ne mroilo, te de la bri pa mromui, a te kirabla sa devla buchi, alléluia. Son solto model, kavilano pral, andoanav, le Christoski. Shalom, son solto model, pacha le devleski, lolia, kavilano pral, amen. Manasseh, mronepoto, son solto del, alléluia. A kamap te penato de kakibuchi. Che vi pecudo ker, aven kudo la trin bare elementora. Vi pecudo ker, malajol pecudo la bare problemora. O anguno ka avel sa kapenem tu que si servi pour aver manouche. Che zil te delo brichin, alléluia. Pas la brichin che zil tavel kudo la bare tourbillon, kudo la bare tornado, a kudo bari balval. A tunci che zil o balval te pour de li balval te avel cade de zurales, pedili vorba de vleski. Che avel pecu di cinoni fameliuts, alléluia. Avel pi fameliut sakai, vazas pesco ker, pi vorba le devleski. Avel pecu ki fameliut sakai, la jalke kangiri tolkan ke vorba le devleski. Avel keku ki fameliut sakai, voi rugil, ke voi luvudil le devles. Avel keku ki fameliut sakai, voi chimeklas te pereli vorba le devleski, pepu. Avel keku ki familia kai, vi pecu di familia avel, saravidas vi pi aver. Avel o problemo pe tutte nai vorba, numa shun sosi. Ils vont parler de blesses qui prenaient la sanguinaves Matteo Sefta, à faire zobishtashtar, à mes peccadors vas d'avoir un avle de blesses copré, à j'en ai so penel, que kudo ker penil vont parler de blesses qui, que chipe l'hôtelé, alléluia, kudo ker achilas, j'en ai so star, que kudo ker sas basdino pour fundamento, Jesus, alléluia.
Nascolo kernas vazdino, Erstit mangeso penav, pour financiel, pelove, Nascolo kervazdino, pour matériel, Nascolo kervazdino, pelesco anav, Nascolo kervazdino, pelesco luxus, non! Colo kersas vazdino, pour anav, Jesus, alléluia. E su godi vaze sa choker mu pral pachaso penav tu kananav le Christosko, sun solto model ka vilano pral David, sun solto del mu pral. Meg mate penav tu alléluia. Pachale de bleski petumen, alléluia. Solto model, vous l'avez pral le maidur, amen. Meg mate penav tu que canavide ku della trimbari elementora. E se resto che dama gindo il verseo biblico canao Cristo antisto peschi disciplon sani barca desto gindo. E se resto canavido pai, canavidi balvala vazas po pai. Ai canes roales vaz del pe o pai o preta i balval spidel l'espalal. Amedi cravan gramande che canagelo o disciplo gelo can Cristo a peneles che Cristo chasaivas. Deto gindo canao Cristo bustilo pre. Bustilo prani cu di barca che sa cinoni. As adesso pene li vorba le devlesi che chipindas pi balval. Il a menacé le vent a pene il chipindas pi balval pobrichin. A che raptu che pilda canan nanable Christosko. I balval che spidelas le paies palal zurales. Ayo pai che sa sanglala i balval che spidelas le paies. O pai tolpete ralentino, pai tolpete chavel. A carosso penaptu che revelindas mango duco le devlesco. Pușeli balval cataropai socirdan kaya shajos sostarchimajaste mudareste socirdan palatute sim zai sopeneli balval le paieski anglal nastimajam mai angle que ni con si angla murodrom canai balval vas del peupral papai te dikel janeskas dikel muropral muripe kaya shunes dikel le Jesusos dikel le Christos vas dino aniku di barca leskevas vas dine opre Halilo Cristo vas del pescovas, vas del pesqueacai, j'allais so penel. Balval, pai, mangavte tergios, mangavte des changa, andoanav Jesus. J'allais so kereli balval. J'allais so kerelo brichin mropral. Del changa, angla Cristo, andoanav le Christosco. Sunt solto model che avila na cana opral, amen. Del changa, angla Cristo e balval, o pai, fama cu di barca, cu di cinoni barcuzza. Fama santum repral kudi si chotrayo peni di bibla kudi representi la mengani vorba le devleski kudi chinoni barca si chotrayo ayo Cristo fama ne choilo ne chotrayo fama nales dosta barotan numa detto gindo canavilo te bustavel le Cristo ta penel Cristo khasaivas i vorba le devleski penel go Cristo bustilo ajes meg bustelo Cristo ne choilo alleluia meg bustelo Cristo ne choker repral tu ka shunes meg bustelo Cristo ajes sande choilo alleluia Meg bustelo o Cristo kote che sa nanonable Christosko pacciale de bleski naștila khanikan skopre un solto model alleluia la kamafte penavtu che kodo kerchipelo alleluia kodo kerin kirdas a jes kamafte penavtu che choker nai kangiri i kangiri si ferdi qu'un lieu ek platso che jaste vase soanable de blesko te le bouddhiste de bles Moi, je ne sais aussi au cœur le deblesco santum repral simé, au cœur le deblesco sam kitane, andoanable Christosco, au cœur le deblesco samame qui Bible il vorba le debleschi penel, qui tu mets no templo le deblesco. E butiva che nasasa ni reunione che nasasa shunas il vorba le debleschi. Ci metascan che vorba le debleschi e glaso le deblesco. Alors, adis a caraptu pal palanonable Christosco. A caraptu pal palanonable Christosco, te kerdel puto que krangeri, un lieu tchatches que aves, te lo vudi soanable de blesco. Alléluia. Et tan que tchatches aves te vase soanable de blesco. Anika kiret kamav te penaftu que. Toani practica. I vorba le de bleski. Sunt solto model que vilana cana opral. Sogo disciple ca di puf, kamav te volavav tu sa e gindo. Odel kirdas, alléluia. Même quand tu penav. Odel vitut kirdas, amen. Roki sun solto odel mopral. Ai odel kirdas tut ana peskevas. Odel las kudot saito te kirel tut ana peskevas, alléluia. Ai ana kodu kamavane ka kirete penav tu kandonav le Jesus sosko. Ke odel janel tu, amen. Odel janel tut pechotan kuchekesan. I vorba le devleski penel janel vicana sovez, vicana vuștes, visu has, visu pest, odel janel.
Amen quand penaf tu que vile bral casito anno shero odel janel alléluia odel janel choilo anakodo penaf tu que mu pral mu ripetu ka shunes le vorbale devles qui est tola ni pratica nanable Christosko a sogodi to se vorbale devles ka ni pratica jane sar kamate voleva tu sadje se gindo nanable Christosko canaves tu to prane chovudon bobin chajuvia sa pasun somo le devlesko parayo le devlesko qui de chajuvia e ruginto alléluia qui de chavena ruginto alléluia e so che ramedi che mozaito scadas mangodel te chi da mura famiglia che sima a te rugiblens alléluia kalam riche oriva muriborori di kelexuno tafkana shuna pelenda alléluia kalam sima gin de révélation avec prédica vous la la lens alléluia tatu che vorba poilo fer di canalable Christosko o Abraham i vorba le devleski penel canavela steski juvli kere Kataroshev to sa penaso Abraham avela sta kere jala startanel perché shavurengi te khal e so peni livor bale di vleski che leski juvli me che la so cherotele a sa penateski monseigneur alléluia leski romli di che la sandeleste delando Abraham e te navela che chini familiun samropral tu che shunesma di che delane tutte te navela che tu di che delandelate te navela che ci shave ci shea di che delane tutte le ci familiusa pen mange mropral muripega kiluma fedi coarel tu na soarel tu du kavel tu nu mana kodo shi charcha familia te parola ne bucile de vleski i mai shukar buci si mropral te pirave choilo a niveau bale de vleski a shunso peni niveau bale de vleski a mangav te volavav tous alléluia ananavle Christosko odeli juvindo ne kadiret amen odeli juvindo ne kadiret alléluia sai gloria so barimo jal kadelo juvindo amen baz abdel la chana vo prani kadiret e mangav ta shunesh mishto amen sun soltu model kavilano pral pachale devleski alléluia che motardoi Majanav kodel vorbil kachoilo alléluia. Janav kodel vorbil kachiani manika comme momento kuche que san pechos camin. Odel kameltu. Odel rodeltu alléluia. Odel pushel palachuanav. Me bate penapte kodel janel vichuanav sarbushos. Angladel na kenchi sote garavelo manush. Odel si juvindo amen. Konik na isaramar odel. Andoanable Christosko. Ek manushas kai vazdas pesco ker po fundamento le devlesko. A canavila si balval pe kudo ker in kirdas. A kudo ker santu adje sananable Christosko. Mangav tu tarananable Christosko ne kako ker ke santu akana kote André. C'est là les décisions nananable Christosko. A te penes devla la avec décision na devla. Te vas da muroker pe chivorba. Te tavani praktika devla chivorba. Fema me kante na ken fama eftorto deshbersh. La fema bishbersh chi janam sode. La fema kana fema me kan fa di kotsait te na kel. Mek mate penapto kanana de Christosko. Je te dis qu'est-ce que tu avais star sun somo. Tajon sun sonto del mupral que sanopral. Je te dis qu'est-ce que tu avais star sun somo vous l'avez dal maidur pralal na de Christosko. Sun solto model. Te la les décisions na kadiret. A te penes devla kamal te vas da muroker pe chivorba. Te tavani praktika devla chivorba. Kamal de la muroker devla te barol. Ane tu presencia. Mek mate penapto alléluia. Nan e deshbersh. Nan e panchbersh. Nan e trinbersh. Nu mande yek bersh. Je te vas del to del kade dopre. Sarka fama kadala deshbersh. Nasto ke chavestar resultato andoanav le Christosko. Fema de chopchon. Fema de trinchon. Je te vas del choker. Je te vas del cha familia. Fema jakana mangana na chorom te parujol. Fema tu juvlium. Fema mangana na chorom. Fema tu mangana na chi juvli. Fema mangana na chi shavore. Nasto resultato. Zane sostar penapto ke sostar. Che shora chila ni vorba le devles che todan la ni pratica alleluia nu ma si vorba le devles qui met la kela ne choilo na met la kachigoji met la kela ne choilo André a pen devla sa chi vorba pendi chi kam tavav devla kuko ker kavaz devla pichishai sun solto model alleluia che Milano pral nu ma devla kam te vas da muro ker devla pe chiro fundamento kam te vas da muro ker devla pe chiri vorba
Amangap Tarananav de Christosko, Tachunes, o Penel Ivorba le Devleski, Ivorba le Devleski, Penel Andop Salmo. Sunt soltu model che Ashune mi pace alle Devleski, Petumen, Alleluia, Alleluia, sunt soltu model, Amen. Ashun so Penel Ivorba le Devleski. Meginadem ca d'istoria e pacea. Adesso c'hanno tu che so Ashundem, e parcia le Devleski, Penav tu che. Anav tu che mroilu, Amen. Predicazione a Janav che ci trubultu. Janav che ci trubultu. Bari storia, no! Ieg vorba. E berilte paruvel choilu, alleluia. Adesso ca chi ieg vorba la tu che pendia cana cu ce che san. Fema san pe ciosherandic. Deshuek chasu ayaba pe ciosheran fema san opre. Amico del te vorbil ca choilu, alleluia. Andanav le Christosco, le Jesusosco. Salmo bishtatrin, ferzoyek. O David cana putrel pesche yakha. Nelis le stress, nelis les gindo. Devla katejav, sote kirav. Devla katejav, sote kirav. Sotanamange devla katejav, katarte banjarav. Katarte devla te biliv tanamange. Non nascudo stress ka David. J'ai sopeni ne va le devleski. O David cana putrel pesche yakha, j'allais soprenel, la cana ginadem ka distoria penaviai devla. Sar devla me ci janglem la mayanglal. Sar devla ci janglem la mayanglal. Ayashun so penele mangava die sananav le Christosco. Teles la pechoilo, teles la pechotraio, alléluia. Cala putrelo David peskia ka jane so penel. Odel simro pastucho penel. Eman ci falilma kenchi penel. O David das pogor, alléluia. Que odel silesco pastucho, amen. Andonable Christos, que sunt solto del gemim repral, amen, amen, alléluia. Odel simro pastucho penelo David. Hedev la manchi falil ma kenchi. C'est l'histoire penavto che kudo. Che o pastucho si odel o juvindo. Ayo David das pogor che andodel. Ci me falil tu kenchi. A jane so penel ashun so penel mangav tu sa te ginavav. L'Éternel est mon berger, Penel, et je ne manquerai de rien. Devla tout ça muro pastucho, kai piraves muro traio. Ai devla ande tout, et devla man shora, devla chifalil, ma devla kenchi. O David das pogor. Malatin sunt solto del muro pral, kai vilano pral. Pachale devles ki petumende. Penel o David devla man chifalil, ma kenchi. Ki tout ça devla muro pastucho. Akana ginadem, penav devla. Kama vimro pastucho taves, alléluia. Sarsanalti Davidosco devla, kama vimro pastucho devla taves, alléluia. Et so penel maitele. Et je ne manquerai de rien. Chifalil ma devla kenchi. Je ne so penel maitele. Devla piraves murotraio devla. E reposis devla murianima. Keres devla murianima devla te odinilpe. Penmange chache sanalav le Christosco. Chikinilan anekadiluma. Chikinilan katarsogo di jal pandiluma. Diklan manetu ke kenchi mishto e mangapta yerto se penav tu kadies. Adies savena tu loves, perdo love. Savena tu kadies mai pacha saves astuke. Mek mate penatu ke manetu ke mishto ane choilo jane sostar. Ke chimalestu chaches pala vorba e juvindi le devleski. Anakodo o David penilivorba le devleski. Tu me fais reposer penel dans des verts pâturages. Devla keres ma devla te reposil pe muriane ma devla pichari zeneno. O David das pogor, alléluia, sunt solto model pralale kavila lo pral. Nanos, sunt solto del muro pral, nanos, pachale devleski. Arrivons ba le devleski penel. Sani kunite ma sapa kerchi kamavte vulavav tu sa. Kamavte di ke savo ker santu. Sasku koker ke pelo tele ke pagilo. Numa sasku koker ke sas vazino. Pivor ba juvindi le devleski. Numa nekulo ker Andrea Shunche sun somo situ. O David penel devla. Sako dies piraves muriani ma pichari zele no devla. Ayanes mange devla o sun somo. Anes mange devla chipacha. Anes mange devla choraduimo. Alléluia. Anes mange devla chivo ba ke si juvindi. Amen. Anes mange devla. Sogodi devla man trubul. Alléluia. Anes mange devla sogodi devla man devla falil, alléluia. Nakudo, andonab le Christos, ko sunt soltu model, pacha le devleski yertinel mange, starabi le mera chijanab sarjal. Andonab le Christos, ko amen, alléluia. Chijanab tejal, amen. Sunt soltu model, pacha le devleski, alléluia. Anakodo ne kakiret mko pral, tuka toskan, tuka shunes. Andonab le Christos, ko das pogor o David ek buchi. Apenel devla.
piraves murianima. Na devla felek devla ke piraves murianima. Ma devla vi restoris devla murianima. Restoris devla murianima devla no chachimo. Restoris devla murianima devla ni pacha. Restoris devla murotchayo andvanavle Christosko. E devla tu anesman e devla I pacha ne mroilo. Mek mate penavtu ke kano kerle devlesko vici anima restoril. Alleluia. Ano kerle devlesko vici anima restoril pe. Vici anima no kerle devlesko sila sun somo. Alleluia. Anakodo aneka kirat mropral tu ka shunes tu ka toskan mangavandanable Christos ko amen yertinen mange andalam pash alleluia alleluia sun soltu modeli pacha le devleski tavel petumende amen alleluia sun solen mange amen alleluia yertinen mange yek minuto astarav amen alleluia sun soltu model amen alleluia pacha le devleski Nek lampash et aver lampash, amen, avido, tek lampash te si. Sunt soltu model, alléluia. Voilà, kadala, si tu n'as pas problème. Ça va mourir, tu n'as pas problème technique. Voilà, naker mouille mourir. Kalema sin que te voulava tu men sakrala duitrin vorbi, amen, alléluia. Ertinen mangé, kadala, si tu n'as pas problème, aura technique, nous ma. Mais pas chav kodel vorbindas kachoilo, amen. Pabaro lampash, mais orales mourir. Andonable Christos, quoi, amen. Alléluia. Appelez les vorbes les devleski qui Odel restoril ci anima, amen. Restoril odel ci anima. A piravel tu pichari zeleno. Anel tu que sun somo sfakojes. Pecho traio, alléluia. Piravel ce pasura. Piravel tout odel. Alors comment tu daves tu un conseil en ekadira tav tu te gindo papar sur les devleski. Piranel pasura les devleski. Pirano sun somo les devlesko. Allez que ça s'attraille soit coudjes, si t'avais le pirado, catarodel, alléluia. Un akodo en ekadiret, comment t'es caraves de ça grudimo, scourto, amen. Et mangav te grudis tu mansa. T'es comme esteles qui décision à cana à peine. Et t'es barraris choker, puis voir balai de bleski. O David fa coudjes penelas devla. Piravesma, anomai sunto. Et j'ai sepenes mansa, amen. Andonable Christos quoi. Ataman sa rudin sabas. Voilà comment c'était rudin sabas qui est année amen. Takishi moriché. Ay comment t'es pénal tu menge que boutivar si manget baro jutimo amen. Kana godi la mansa pour rebla que mroilo. Ay chaches pas chance pénal tu menge que vano rudimo si manget baro jutimo moriché amen. Neka ko momento. Kamle mate panavechi akamansa. Et registrement, alléluia. Amarodel, amarorai. Vazap chana vo prepe, kadala manouche de vla kai, dikle to murodel. Kai dikle de vla chivorba, kana kai shunde de vla chivorba. De vla sbalingo ilo, asbalingo trayo. De vla kide de vla lingo ker, ando sun somo. Ferma de vla nine gene, de vla kana, de vla kule décision, de vla te servin, te lovudin, tu de vla. Av de vla vorbin, kalingo ilo. Bobin kalingo trayo, andonable Christosko, andonable Jesusosko, andonable Christosko, andonable Jesusosko devla. Bobina kana, vopral panavchi akamansa, andonable Christosko. Amangav telesik decisiona kana, andonable Christosko te kides chashiora, bati chaves pachatute. Kana été rugisto kadala dutrin momento andonable Christosko ruginto amen andonable Christosko ruginto amen andonable Jesusosko devlas balingile as balinget khayora devlas bale akana dele devlas or kotikele devla puter devla lingile puter linget khayora andonable Christosko devla vazda devla chana vopre vazda devla chonerimo devla opre avasagla tutte devla nekadiret lubudinas devla chana tusan devla delo juvindo devla sboilo kudolengo devla kainke titole chivoba devla ni praktika kanina neka kiret devla kudi decisiona devla kudi entscheidung devla te sabirin devla te vazen pengo kerando sun somo devla zor hanle devla palpala ne choker avec de la chivoba dies que sas kalingi goji te na kelandelengo ilo andonable Christos ko devla e devla zor devla vas dele andonable Christos ko andonable Jesusos ko mugodel andonable Christos ko Jesus Yeshua ka san juvindo Yeshua ka traïs ka san juvindo to della gloria ko della pacha ko delle sun somasco Alléluia nice to kamarodel a Jesu popral penapto ke par cha juvindi le devleski Odeli tous amen
Ode la shunda sakana ke lu vudindan o anavle devlesku. Anakodo penafto ke letu ke tsaito. Akide tishaven. Kide tishian. Alu vudin le devles aven. Ime baribuchisi. Ane gjes pendas la ozozobe. Ane vorba le devles ki penel. Mehem roker. Servinas te devles. Alors gjes mengal sarte penes. Kide tia familia. A pendevla. Mehem roker. Servinas tu. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Alléluia. A dediqué sa sun somo quand a servi les devles. Dediqué sa tchatches pa tchakasitu quand a servi les devles. Anakodo penaltu ke avamensa. A servi les devles. Comment te penaltu ke omusa etolma te davgata. Omusa etolma tchatches. Numa kerel odel. Me jana vana samroilo kanika kirat. Odelas badat choilo. Odelas badas tu amen. Anakodo letu ke tsaito mangavan nanavle Christus. Quand ça la réunion, quand ça sa nikrangeri. Letu ke tsaito avkere. Ki de tia familia rujin la sa. Udel la ke choilo. Avec ça rodel stas bal tia familia. Dans ma parole c'était penes moi et ma maison. Nous servirons l'Éternel. Mais am roker servinas te devles. Sum sol tu model pa tia le devles ki more pea kavila no prala kana. More pral. Pa tia le devles ki petumende. Me kaptu menge pekaki ek vorba. Barar choker po fundamento le devlesko. Ki pa tia le devleski sun sol tu model a me kaptu me ando anavle Christos ko. Apenas savore. Amen. Amen.